Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para jenengan, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Bersyukur yang lebih hormat kepada Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sukuraja, Kepala UPZ, Sinar Kelompok Masyarakat Tamu Undangan, hadirin wal hadirat. Dan biasa bu acara ini masuk ayat 2, ayah hadirin, ayah hadirat, pami hadirin mah hadirin di lebat, pami hadirat mah hadir out di luar. Kalau di emper masjid dan nama hadirat. Ibu bapak hadirin sadayana, daramang kuring yakin nu hadir di ieu pangaosan sehat. Amin. Ciri sehat teh 2, hiji seneng barang tuang, 2 seneng ngobrol. Aya 2 nana. Aya. Berarti mudah-mudahan kempelan urang ieu sing kalebetkeun kana naon nu disangenkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Saur Rasulullah, ibu bapak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un. Atuh da biasana tos inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta masa pantos di rompok aya nu pupus Pak. DKM nu biasa ngomongkeun teh aya wagelan. Akhirna aya jamaah anu inisiatif ngomongkeun. Maklum teu biasa pangintenan grogi. Pas ngomongkeun teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos muli ka rahmatullahi wabarakatuh. Dan biasanya atas warahmatullahi wabarakatuh. Jika urang situ raja atas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata Nabi, innalillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ukat iki, yang tugasnya mencari majlis zikir, mencari majlis ilmu. Di mana ada majlis zikir, aya pangaosan, malaikat sayyarah ini hinggap di tengah-tengah mereka, kata Nabi, sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Amin. Jantan wakil ayeuna ibu bapak, malaikat sayyarah menunjukkan fakir. Mudah-mudahan dosa-dosa urang sadaya dihampunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aya sahabat menaros Pak, ya Rasul punten aya kasus naon mah, aya jalmi hadir di pangaosan tapi sanes ngaos eta kadon kulem. Hari begitu didoakeun ku malaikat. Kata Nabi, yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur ketika pengajian, ternyata masih tetap didoakan oleh malaikat. Jantan sareng abdi mah santai we. Anu bade ngupikeun hatur nuhun, anu bade kulem mangga, bade dugi kaberes hatur nuhun, bade mulih ti payun mangga. Saya itu bukan tipikal orang yang takut ditinggalkan jamaah pas kawan. Kan sok aya nu balik musieun ditinggalkeun jamaah, akhirna nyingsieunan jamaah. Dosa anu pangawasan mah dihapunkeun sadayana Allah. Kamana keun dosana dibikeun kanu balik ti heula.
teh ya. Nah anu teh hadir mana teh hadir sadaya mau diulang deui urang review ya pilih seueur teh hadir saking khas lah oh sadaya naros ibu-ibu geula ya Bu aya ibu-ibu teh melempem Bu cinta ka Rasulullah kenal ka Rasulullah Bu cinta ka Rasulullah ya cinta kenal ka Rasulullah ya duka. Jadi saya ingin cek ibu-ibu dulu, bapak-bapak banyak yang hadir ya kemarin di gedung Tegar. Saya cek ibu-ibu dulu pamilaras kurang cinta ka Rasul. Biasanya ibu kalau kita mencintai seseorang maka perilakunya, tingkah lakunya, bahkan makanan favoritnya kita perhatikan betul. Si ibu-ibu paling digelar ya, belah dianya. Bu, ari tuangan favorit Nabi naon? Sebelah. Sana aya sebelah. Bu, tuangan favorit Nabi naon? Can kenal ka Rasul. Biasanya apa kawa kalau ditanya makanan favorit Nabi apa? Kurma. Padahal saya cek 10 kitab hadis induk gak ada yang bilang Nabi suka kurma. Cek. Hadis-hadis tentang kurma itu semua bersifat informatif. Nabi seringnya makan kurma ini. Nabi pernah makan kurma jenis ini. Kalau makan kurma jenis ini kata Nabi akan begini-begini. Gak ada yang bilang Nabi suka kurma. Ternyata ibu bapak makanan favorit yang dalam hadis Bukhari disebut yu'jib, sangat menarik perhatian Nabi. Dalam hadis riwayat Imam Muslim itu disebut yuhibbu, Nabi senang dua geneta. Bahkan dalam hadis riwayat Imam Ahmad itu disebut ahabba, paling dipika senang ke Rasulullah itu ad-duba, walu. Aman Bu? Tuangan kasenang Nabi teh naon? Bahkan dalam hadis Bukhari disampaikan satu bab khusus loh Pak. Nah Bukhari cek dalam Kitabul Ahimah di bawahnya ada khusus satu bab babud duba, bab walu Pak. Kata Anas bin Malik, kalau Nabi disuguhi makan besar, Nabi masuk di pilihan gula waluna. Tos nuang walu, namanya Nabi mencicipi makanan yang lain. Dari saat itu kata Anas, kami sangat senang memakan walu karena kami tahu Rasulullah kesenangan walu. Walu legend. Walu naon? Tong babatakannya. Jika Bani Israel tapi nak Quran ini kan surah Al-Baqarah Bani Israel itu mencit sapi jadi dikang warna aku mahal sendiri. Cobi pamisah Allah teh mencit sapi, mencit anak sapi jadi lah. Tapi kulantaran seueur kataros jadi riweuh. Pokona mah nu ngaranna ya, aduba itu walu ageng. Aduba itu walu ageng sok dikolak. Bukan duba. Pami walu alir, walu siap namina qarun. Qarun, qarun. Dua-duanya lagi Nabi senang. Dua-duanya Nabi senang, tapi paling senang para sahabatnya menyuguhkan ad-duba walu akhir. Jadi kulantaran di urang maka aku beset informasi tentang Nabi itu tidak komprehensif. Pokok nama karasa Nabi teh korma pada jarang di urang. Makanya ketika Ramadan penjualan kurma di Sumedang meningkat. Pertawasanana kalau penjualan kurma di Sumedang meningkat, nu untung saha? Petani Timur Tengah dari Sumedang berbuah. Coba kalau kita sampaikan fakta hadis sahih ini bahwa makanan favorit Nabi adalah walu, berenang ekonomi petani kita sedikit terangkat Pak. Hayo, berarti Saudi kiriman kurma ke orang dibeli. Tuangan favorit Nabi mah tumbuhnya di Indonesia. Sudah saatnya nak ekspor walu kan itu Pak. Ya bukan aku pemerintah, kumaha nak ekspor walu dan Timur Tengah lah. Jadi Ramadan ayeuna mah sunah Rasul teh kolak walu. Sahih lah hadisnya Pak. Diriwayatkan Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Abu
Abu Daud, Imam Ahmad sepakat makanan yang paling disukai Nabi ad-duba. Waduh. Namanya terang Rasulullah separuh. Zaman awalnya. Saya minta 5 menit untuk berkenalan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan dengan sangkarna Rasul. Saya dulu di bawah bimbingan Profesor Said Adil Al-Munawwar menghafalkan satu kitab khusus hadis-hadis yang disusun oleh Imam At-Tirmidzi tentang sosok Sayyidina Muhammad dari ujung rambut sampai ujung kaki, dari mulai bangun tidur sampai Nabi sedang tidur, lengkap dalam kitab itu. Berisi 427 hadis. Saya hafal sampai sekarang kitab itu. Lengkap dengan sanadnya sampai Imam Tirmidzi. Kita kenalan dengan Nabi dari ujung rambut. Ibu, sahur Siti Aisyah, pami Nabi nyisir rambut, Rasulullah paling senang dibelah 2 jika kiri. Soleh Bukhari hadis. Jadi Nabi pami nyisir rambutnya paling senang dibelah 2. Coba Kang MC buka pecinan. Taman potongan Abu Jahal. Kita kan. Kita Rasulullah pami nyisir rambutnya sahabat Siti Aisyah senang dibelah 2. Ini diriwayatkan oleh Bukhari, Tirmidzi dan Abu Daud. Kita fokus dalam hadis riwayat Tirmidzi saja. Kata Siti Aisyah, kedua, ketika Nabi wafat, di rambut beliau terdapat tidak lebih dari 20 lembar uban, sisanya hitam. Hari uban di situ aja namanya. Jadi ibu, ketika Nabi wafat, kuis di rambut nanti mung aya 20 lembar Pak. Telangkung sosisnya, sisanya hitam. Ini penting disampaikan kepada umat. Bilih ayah orang situ raja ngaku-ngaku ngimpen pepenak sareng Rasulullah, pasti tawas ku ajengan teh mangku maha Rasulullah teh impenan pakarsa rambut anak teh nyeplak bodas mah eta mah Ganjar Pranowo. Nah Rasulullah mah wisnanan 20 lembar ada bisa salah lamun sanes Pak Ganjar Pak Karajasa eta teh. Ketiga, ini jarang ada yang bahas kan tentang ini. Ya. Kata Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ketika Nabi wafat, di jenggot beliau terdapat 13 atau 14 lembar uban, sisanya hitam. Ibu beres di pengawasan, mulai kabumi tinggali dosa lagi. Lamun dina cabot nate tos aya 12 lembar, komo tos aya 13 lembar, modas nate kade ulah dikantun-kantun. Kumaha ada caroge abdi mamodas sadaya jawab mananda, ta eta mah kadaluarsa. Terakhir biar cepat ya. Ini apa Bu? Sarung ya. Kalangan pesantren wabil khusus kiai-kiai dan santri Nahdlatul Ulama sok disebut ku batur teh kaum sarungan nu sok disarung diwalar ku Siti Aisyah ketika Nabi wafat. Nabi sedang memakai sarung. Sepakat seluruh ulama ahli hadis kecuali Ibnu Qayyim al-Jauziyah, angwan Nabi 2 jenisnya, 1 gamis, 2 izarun, sarung. Bahkan ujung kukusna oge Rasulullah nganggo sarung. Abi di sarung teh Rasul sepakat teh acan ngolacingan. Sepakat seluruh ulama ahli hadis Nabi itu tidak pernah pakai celana. Ada satu hadis riwayat Ibnu Majah yang dijadikan dalil oleh Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Hadisnya begini, suatu hari Nabi membeli sirwal, membeli celana dari orang Yaman, titik. Kata ulama para ahli hadis, misalkan Imam As-Suyuti dalam syarah Sunan Ibnu Majah menyatakan membeli tidak berarti memakai. Bapak osok ngecer soptek. Atau siapa bapak?
Setelan sarung naon? Setelan sarung naon Pak? Kopea. Dan ngewa anak sarung luhur helm. Biasanya lamun handapna sarung luhurna kopea. Kata Siti Aisyah, Nabi punya 3 peci. 1 peci putih, peci haji masa Bapak subuh. Pami Nabi lucu di bumi, Nabi sasanana nangge peci putih itu surah Aisyah. Pami Nabi mimpin acara resmi, nampi tamu, mimpin khutbah, Nabi nangge peci syihab namanya dari Romawi menuju. Pami Nabi keluar kota, Nabi pakai peci yang ada tutup telinganya. Jadi geningan ibu ningali hadis-hadis nama perilaku Rasulullah lebih di perilaku guru sinarang kiai-kiai urang. Rasul nangge sarung, Rasul di kopea, Rasul karasep ngawalu, geningan tetebih di lingkungan orang sekitar. Jangan menganggap Nabi itu sosok menjauh di sana tak tergapai. Dina hadis-hadis panjenengan Rasulullah tetebih dina perilaku sinarang tingkah laku guru kiai-kiai urang. Nu mawi titip kasadayana, hormati guru urang, tuturkeun kiai urang, apapun yang kita terima dari beliau itu adalah kebenaran, cepang ulah dalideur. Salah saliosna kiai urang, sepuh urang kami suping sasi Rabiul Awal sok ngayakeun peringatan Maulid. Tak sahur tatangi sabelah, mapa ieu teh eueuh ti dituna. Muludan teh eueuh ti dituna. Musim kuring di walam lain eueuh ti dituna akan can itu. Kali taros kira bade haji itu. Lain eueuh dalil na tapi si bapak eta can apaleun dalil. Kiai kita, guru kita mustahil mengamalkan apalagi mewariskan kepada kita sebuah amalan yang tak berdalil moal. Guru urang kiai urang langkung paos kana agama kali nuturkeun ayatnya peringatan Maulid Nabi teh dituna aya hadisna aya pabalata salah satunya lah, kita tidak akan panjang membahas ini. Jadi pertama kami daerah dina hadis riwayat Imam Muslim didugikeun suila an saumi yaumil isnin. Nabi ditaros ku para sahabat, kunaon Nabi sok saum setiap dinten Senin. Kan kamu nikah ku ibu bapak, Rasul mah sok rutin saum Senin Kemis. Tarakakantun saum Senin Kemis Rasulullah. Sami we sapertos ibu-ibu. Tarakalakun Senin Kemis Bu. Tarakalakun Senin Kemis namanya. Ada saumna. Kepala kamu anu. Nabi ditawar dia Rasul, kunaon pangarsa sok saum setiap dinten Senin. Kata Nabi dengan tegas, fihi yauma wulidtu. Karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan. Kata Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, penulis Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari, beliau mengatakan hadis ini adalah dalil yang paling kuat tentang dianjurkannya bersyukur terhadap nikmat, salah satunya nikmat kelahiran. Jantan hadis ieu teh mangrupikeun salah sawios hadis nu paling kuat, dianjurkan, diperbolehkan bersyukur atas hari kelahiran. Salah sawiosna ku saum setiap hari wedal. Rasulullah lahirna hari Senin, saum setiap dinten. Kami seorang situ raja mah Rasulullah muludan ngan muludanana saminggu sakali. Banyaklah silakan bagi para kiai ada kitab bagus ditulis oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti namanya Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Detil di sana dalil-dalil para ulama tentang perayaan Maulid Nabi, detil dengan sejarah dari masa Khaisuran binti Atha, ibunda dari Khalifah Harun Ar-Rasyid, wafat tahun 173 Hijriah. Silakan baca dalam kitab Husnul Maqsid fi Amalil Maulid atau yang paling terbaru karya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani dari Usaifah Haulal Ihtifal Bidikri Maulidin Nabiyil Karim. Nah ibu bapak, pokoknya mah muludan teh ayat ini tuh
nyebatkan mudah ke ayat ini tuh nama acan Aditu. kan karos iraha bade Aditu. Ibu bapak hadirin sadayana, sasi Rabiul Awal mangrupikan sasi dibabarkan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasi pupus mankanana. Ini sering dibahas, saya tidak akan bahas itu. Yang jarang dibahas itu ibu, bulan Rabiul Awal ini juga bulan hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mayoritas ulama ahli tarikh, misalkan bisa dicek Ar-Rahiqul Maktum karya Syekh Syafiqur Rahman Al-Mubarakfuri dari India. Ini kitab tarikh, kitab Sirah Nabawiyah juara kahiji salam Jawa. Kapungkur di tahun 60-an, akhir 60, Rabitul Alam Al-Islami di Mekah mengadakan lomba penulisan Sirah Nabawiyah tingkat internasional. Juara kahijinya Ar-Rahiqul Maktum ini dari India. Di sana disampaikan bahwa Nabi keluar dari rumah di malam hijrah pada malam Rabu tanggal 27 Safar. Nabi bersembunyi di Gua Tur selama 3 malam. Tanggal 1 Rabiul Awal Nabi mulai melangkahkan kaki meninggalkan Makkah. Ada yang menarik di bulan hijrahnya Nabi ini. Ketika di malam hijrah, Nabi kan kejemput Sayyidina Abu Bakar, Pak. Ya, Sayyidina Abu Bakar langsung mengeluarkan unta Al-Qaswah namanya. Unta terbaik yang beliau rawat selama 2 bulan terakhir. Karena di musim haji kemari terjadi Bai'atul Aqabah kedua, di mana kaum muslimin dari Yathrib, dari Madinah nyuhungkeun ka Rasulullah hayu ngiring hijrah ka Yathrib. Dan di Mekah mah kieu diajak pindah dapil Rasulullah teh mah. Urang ka Yathrib. Sayyidina Abu Bakar ningali Nabi teh hoyong hijrah, namun teu aya widi di rumah suci. Sayyidina Abu Bakar pangartosan Nabi kata wisna hoyong hijrah mantena langsung meser unta terbaik, dirawat sebaik-baiknya. Tujuannya apa? Ketika perintah hijrah nanti turun, kendaraan ini sudah siap untuk sang Nabi. Makanya ketika Sayyidina Muhammad datang ke rumah Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, ya Rasul, ini unta kendaraan Anda untuk berhijrah. Rasulullah, sabar apa ngawasna? Terkedah ya Rasul, kuyos ayat yang pejet. Saya Nabi enggak, aku malu sama Allah kalau aku menjadi beban bagi umat. Itu ya Rasul ya jadi ya. Enggak, aku akan menungganginya kalau aku membelinya. Berapa harganya? Kekeh Rasulullah yang meser. Sekian ya Rasul, cash. Itu penunjuk jalan yang akan mengantarkan kita ke Madinah selama 2 minggu ini. Berapa bayarannya? Sekian. Di kontangan Rasul. Begitu Nabi sumping ke Madinah, Nabi langsung membeli tanah untuk rumah dan Masjid Nabawi seharga 10 dinar. 10 dinar teh senilai 42,5 gram emas murni, sekitar 43 juta. Yang pertama, dari kejadian dan informasi ini, hijrah teh ngadadak ibu, ngadadak rusuh hijrah. Perintahnya langsung ngadadak. Nanti malam kau berhijrah, rusuh. Tapi eta meskipun Rasul Pak, Rasulullah masih kene tiasa langsung meser mobil. Ya ngomong mobil udah ya, mobil cash. Nu ngajajak 2 minggu di Montana, sampai ke Madinah kalah meser tanah senilai 43 juta. Dari informasi ini kita bisa mengambil kesimpulan, ternyata Nabi kita yang mulia adalah sosok yang secara ekonomi mapan. Jadi Rasulullah teh benar sok atusan dan miskin mamual mungkin. Beres deh Pak. Sawer Menteri Agama teh kepala kawat. Pak kepala kawat ayeuna kedah ka Medan. Ngangge mobil nyalira. Pulang rental. Pada liut berenangnya Pak. Bensin nanti mana? Itu ya nanti mana? Tapi Rasul cash. Makanya tugas saya kemarin malam minggu saya di Krapyak, Yogyakarta, mendampingi Menteri Agama untuk maraton halakoh
dengan kiai-kiai di 5 provinsi mempresentasikan riset saya tentang Nabi kaya raya, tentang Nabi Benghar. Nabi salah iya jujur ibu bapak nu sering kakuping kurang tentang Rasulullah dalam sisi ekonomi, bergelimang harta atau maaf ada sederhana bahkan biasa dikategorikan miskin, sangat sederhana bahkan miskin. So nu sering dikuping Rasulullah mada bisna di negara lang tilas palapah kurma dakurna dina palapah kurma leres. Rasulullah macurna ayat amalan ngaganyel patuangan aku batu leres. Pang kepala KUA ayam mual di situ raja ayeuna warga situ raja anu teu aya tuangeun saking laparna ngaganyel patuangan aku batu. Berarti Nabi teh sok digambarkeun leuwih miskin daripada paling miskin di situ raja Pak. Leres. Padahal Imam Nawawi ngancam Pak dalam kitab Fathus Somadil Alam boleh menyampaikan manik takoda anan nabi fakir minal mal, siapa orang yang meyakini bahwa Nabi Muhammad teh balangsa miskin eta teh dosa jebrol, dosa balas, dosa besar. Kan tenang ngemar-ngemar ka umat ngabeja-beja ka jamaah Nabi teh miskin langkung ageng Pak dosana. Nabi kita itu kaya raya, janji Allah loh itu. Kata Imam Al-Qurtubi, penulis tafsir Al-Jami li Ahkamil Quran, dina Al-Quran ibu minimal ayat 2 dalil Nabi teh beunghar. Hiji, Nabi haram nampi zakat. Leres teh Bapak Presiden. Nabi mah haram nampi zakat. Salah satu alasannya karena nabinya orang kaya. 2, Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari dakwahnya. Nabi dilarang oleh Allah menerima bayaran dari ceramah-ceramahnya Pak. Tapi lu dirangkai nabinya ada. Jadi orang dari sekolah ini. Ya